Óde kessú militeri golai diyóre, kessú er uzu golai diyóre, mani maza. Militeri zulum no gore de no, ere uggwá hóbor maza ódde. Zai, furuwala, Renguti uggwá mani, elamdar murubbi uggwá ye hoódde, mani, iín no militeri hono Rohingyar bazadde no, no hono Moge Rohingyar bazadde no. Rohingya beggún ettefak óiyone ossó thim banibo buli. Tar baade ki hoódde, kessú militeri golai dibólla, kessú er uzu golai diyóne, mani maza háilla Rohingya lati guca hái mori zogói, hoi iín gora báiye de. Iín kessú no, ossó zodi Rohingya zodi beggún zodi ehón ettefak ói zodi beggún thim banai dóite gile, Bormar Mog uggwá no táibo de, yián zane bo Bormaye. Hé, hoi gora báiye hoódde iín, hoi faro na? Iín beggún Mogor peliyan hoódde, Bormar sorkaror peliyan hoódde bo, tará dua. Uggwá Bormar hóbor ottú hoiyé de bo de. Buijjó né? Keéngorí militeri zulum no gore, tuáñra keéngorí biccác goró sai. Hóro bula honódin miçá táke niki bái ain? Hóro bula honódin miçá no táke. Yián mani loi óibo. Buijjó né? Te tálla hoóidde, maza háilla gura báiye hoban, Mog ó morok, militeri ó morok. Ze kessú more tere base táke, tará lorái goribo. Hotá ibá hoitó de gura báiye. Rohingya he. Añára Rohingya zodi beggún miliyóne, tíaile háram bila Mog no faribó de nái, direct hoi faijjum añí. Direct gura hoi faijjum. Allah basoiya. Gar bolor hotá no óibo. Ze mabute banaiye, e mabutor uore ekin. Añára. Tóile e mabutor uore ekin gorí na, añára Allar uore ekin gorí. Añára zodi ódode cúndor gorí ódode jahator laimto Arkanor mazé beggún mili zuli. Arkanor mazé zedún Rohingya asé aró Mog ín loi no faribó de, ín loi, e Rohingya Bormat asé de ín loi no faribó de, oinno naiké giyé de bad de. Bad de, buijjó né? Arkanor mazé ehón Moge átiyar kinne de ki loi? Átiyar kinne de ki loi ehón Moge? Átiyar kinne de Rohingyare bidec lorái di di, ei ze tiañ hamaiye, dalali goijje. E tiañ ín loi tará ki goijje? Átiyar kinne. Buijjó né bái ain? Ar kessú Cinaye bol diye. Cinari ehón no táijjebo. Buijjó né? Tóile abbar foóila assá cúruttu mazé ki goijjé, Bormar Min Aung Hlaing kuttaye Mogore afon tari tarare kissú átiyar ókkol golai diyé. Buijjó né? Tar basé Rohingya zulum gorá ói. Eéngorí gorí tará ki gorí foille, Mogor tar mazé ar dina goré hone, ettú mane ei giya ture Min Aung Hlaing e. Buijjó né? Eéngorí átiyar kini one tará ki gorí foille, kami ói zargói. Endilla gorí one tará átiyar kini de bái ain. No, Moge añáráre kissú gorí no, añáráre hono bálai gorí de nái. Musolmanor basar de nái. No, añárar militeri hono sonar de nái, hono ki, awor Allah basoiya. Dunú tim añárálla ducmon. Bái ain, ó bái ain, hóro bula honódin miçá no tá. Militeri kene añáráre zulum no gorór. Foóila assá cúrur mazé háñkkir fuainde noni moa. Íne gorí bade, yián Moge zulum gorér. Moge zulum gorér de 70 bosór dóri gorér de sóiyi lekin. Ere ótore zibone ki haçahaçi to añára dóri beci goijje. Militeri beci goijje, lati guca mari dóri mari feler. Ó bái ain, dunú tim hóraf ín, háñkkir fuain ín. Añárar ducmon ín, foóila ducmon na. Foóila ducmon óiye de Mog. Dui lombor ducmon óiye de militeri háñkkir fuain. Añárálla Allah baade, dui hano dui fista baade, Allah Rosul baade. Buijjó né? Kiyó nái. Lekin ere bútore duniyar mazé uggúa fista de beçaiye, añárar uggúa ARSA tonzim. hókkor jomat íba. Iín baade añárallar kiyó nái. Buzó né? Te tolla añárattú beggúnottú mili zuli beggúne ettefak óine larái goittó, iye goró homodde. Sai ehón tíya cóora, Allar ki gozom, ehón tíya cóoya tuáñra Ruáingga beggún cóo siñçí, ki maiya, ki morotfua, baádul gorí tíya sai, sai laçí maçí loi tíya sai. Ar noóile thendín diyóne cúnu gorí, beçiyainde beçiyainde thendín diyón, beçainde beçainde thendín di. Sai ek bosór nái goillé óibo cúndor gorí. Alar ma, alar mok hoór daibo iín. Ó Ruáingga ókkol, ó báiyain. Yián ekké goríbolla kucíc goró, beggún fissá no zaiyó, homodde. Ki? Ói dindilla, ruar kuñçár mazé uggúa maincé zodi ruar búi kuñça lamilé, kuñça íba no fúra, 10 zon zodi mili zuli zodi lamiyóne ruar kuñça lamilé, 10 zone ruilé kuñça íba uñzai aizagói. Dán kuñçar mazé dán háitto ezzon lamilé honódin dán no uza. Buijjó né? 10 zon fúañti zodi mililé, te beggún lamiyóne zodi haçilé, 100 100 kuñça íba 5 minite fúrai zagói. Yá yó endilla gorí óne mililé, Arkan dec fúañti ene Mog zaibo horín, háinkir fuaindor Mog ín dái, hala mura tola eri baade bout dure zaibo né, meçi dóribo né, meçi gólibo de, háinkir fuainde. Ó bái, añí beggún mili zagói, mili zagói. Foóila foóila subu mazé noirata bera dedde, durud córif fori fori udor dedde, Mog dhum edduwa ki goré? Ín no gaiyó, añárattú dhor lage hoiyé de endilla Mog kudun. Tará ín gailé foijjonto hottí morot aiyé malla goródde, endilla Mog ín. Buzó né? Añárar musolmane zibá durud córif foribó, zibá niki noirata bera nelibó, ín uddúa dur kamiyab asé bo, Mog dáibo de, zano né? En hoóde endilla Mog ín, endilla din, kintu gaittú no hoóde endilla Mog ín e. Aijja añárar musolman beggún zodi endilla ettefak ói zodi íba cúru goillé, hátiyar dóri dóille, tar baade ki hoóde, dodama laçí dóri endilla dóille, kissú training dile, sai ek bosóror bútore sai kamiyab no zibonot, hálar fua, hálar Bormar Mog ín dáibo horín. Ó bái, ain beggún ki goródde? Óile ói mojjum de ba, ama, ói de hála mojjum de hála bazi ókkol ene dóro tuáñra, ó bái, ain. No dóraiyó, hók hoddúlla tuáñra óile, añára no aijja. Noóile 3 din táikkun, noóile 1 bosór táikkun, noóile 2 bosór táikkun de. Añára to duniyattú zaiyum boi eddin eddin. Buzó né? Duniyar mazé añárar honó zindigi bar, e duniyat táikkun honó añára honó cacik gúi no óiyi to. Tahoile añára zaiyum boi. Añárattú ódun guri gara buzzén ókkol táibo. Tóile añára toklif fair fair, añárar baf dadaye toklif faiyé, añárar maa boine toklif faiyé. Tará duniyattú gelgói. Tóile añárar zobanar mazé to aijjó aitта lobbói duk toklif fair, mori zargói, kissú baser, kissú tar, engo tákir. Tóile añára zon baade añárar fute zeén táibo de, ítara ene toklif ókkol faibo bolla. Añára ín kella gorí de, ítarare óile tura mura. Añára yián óile gorí di zaigói duniyattú. Tará óile cúk cánti gorí ene duwa bát dóile hái fare fán. Age zendilla accíl endilla no mani. Honódin dec faile ekkuare síra gorí felibo Mog loi, musolman loi. E decór ekkán roton ekkuare kamiyab gorí moór mari di zaibo. Endilla monca gorí di za foribó bái ain. Eddin meçir tole zaile zuab yián diya foribó, kiyamotor maáno zuab diya foribó. Yián bát to bái ain. Tor gura gara fuzzen asé, inor uzu bafiba, maa boinor uzu bafiba bo. Buzó né? Bana sai táile no óibo. Duniyabi dec dibo hoi, nizor mai sai táile no óibo. Nizor roton zagalla nizottú kún baca foribó. Tóile nizor zaga nize zodi kamiyab gorí no tuille, nize no goille, añára dec faiyum né? Amar Moge loiyóne fain gorí óile unoni. Ó bái, ain ki gorór? Kura uggúa zodi zogor aile, kura íba zodi no basile, Kura íba zogorá háito mone hoór. Zodi kura íba no basi, zodi boi tákile kura íba hái faribá né? Tuáñttú hámaká basi gorí há foribó toó. Yó dec yíanoré tuáñra zodi basi gorí no goillé, dase ki hoó de, mili zuli no goillé, kamiyab gorí ezzone ezzon zodi tabbigiri no gorí, bade cúndor gorí boni zoni goillé, toi loi faribó de dec, noóile honódin dec loi no faribó bái. Buijjó niya? Aijja ezzon, hailla ezzon, fóru ezzon zargói. Toi ekké gó támai de sular mazé. Aile bina ar mikká gorí boi táibo. Óile gairoti goró bái ain, gaar mazé lou ano, gaar lou thánda gorí no táikko, gorom goró. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu.